Imurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Omwana wembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebye omwana wembe bangaye no menye tengabaito oche tunde baba ngaye tenga kelito ke moiwe omwana wembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebye omwana wembe bangaye no menye tengabaito oche tunde baba ngaye tenga kelito ke moiwe omwanjwa omuligereria Ndizi TV obwansu mu Gusii litukolia rero nande ngucyuri kwerorera amaya yeke Gusii keime aiga tore manganse kegogi asoroche rokorokwa Osaosao rwarenge security yo mu Gusii rwarengo rojoro ne kegima na agaiga ntore nabagaka bagochiko twerera igoro yo rochoro inkigasikiri ware gokora na onye gutayeto gutugurigereria ase chi program cheito gosase ibindi byeito Osaso muroberi bweke Gusii ase emitandao yaitu igokogenda Facebook origie asa gento gekorokwa Ndizi TV News Digital woko ikasa korokwa YouTube na engoereza genda origie gento kunga Ndizi TV News koko genda as a website yeto okoenda www.ndizitv.net igono nyiwete omanya kanyora mangana yabagaka banene baguchiko kwera rero toigire rochega iga batwerese orochoro kairu chagete kurwa ngairobete kurwa ngazikirwa korete ngakieyo yakare na ende bono munandigireti gayo ndigireti orochoro nga amacha abeira make esababu nererie tiganja kurumuinario omugakoria kwanerie tariaye amanya gotwerere ningo amanya gotweresa igoro yorochoro na egasi yorochoro neria renge omwaga karibu teba marietao na ando otweresere buya kairo chakirete na irobetete gochia na ngazi kirwara gokonya ase ekenyoreke emiake iyo yabona abanjo manna bakoni mbiyamore mbiyamona sana orochoro tokoroka mago korwa igezi tore lakini asoro chakirete mono oro chakirete korwa liagisiora ukama gocha ukabwata engegu ya nyabisibi ukarunya bisibi na ende rogacha ase tokoroka ragogo batirimbo kaigo rogaikaiga ase wono muteneine aiga asumuteneine igoro no mugakore gisiora urengo mugako mukoro agaetire nengoma yaye kero kindi gyonsi kiabeire engoma liyabakuru liyakabugi agaetire nengoma omuntu naroro mugako tamaetie ngoma ngintukie kiari kubuguri muntu arakuminga ngoma ngintuki engoma ni liyari ngoro kwe amwabe geture ryo rugunchara rwaro sirio rutambe sana narware go utakabisa ngwe ngo bom gomonyi gwete keiga ekare kyako bugia ngomeyo abari bo no mugakonde tokurukunyego nero ubwate geture getureri ekyo oba umere na gisiora ko babugiri go mu maitenga makweli nare kenyore orochoro bono rwamanya koruga iga sotokoroka rwaro kerutuma rwa gisiora na yekunya bisibi rugatirimboka bano rukagenda kujimate iga rugachikurukusa Osaosao asa abagusi baitereta abasigisi gama gatika akaba amanyingo gabasigisi no baitire mata kabaitwa bakamegutama bakagenda asitokoroka kabianga wo no bangirete saita akarukiru kabianga lakini akaraba sigisi baitu bangeroro asa bakabona iga gakuruka kabianga
ekero kurigereria omogaka orochoro enjera kwatebire ng'a abagambi barengo bari gocha ne chingoma ne bitureri ke bagutamboka nabo rwang'aniga gose rwarengo orochoro nene orochoro no emonto tagaetire buna moroche taraje yebekira orochoro monto tare goeta iguru iyo bareko asenare rogoruga gose tokoro komo kobo isiora agatambukire n'engoma yaye n'omwana oyo omumuro omonene ero ore koruku Paulo nero orenge chief engaki eyo iga ko batarambukire korwaria iga bagoche ekeng'umbu eke banyora omokarangora iga ase abang'ina bari bateneine iga omotene orenga ore koruku omokarangora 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 oyo iga ore kwama amatunda iga biarenge ebisinini lakini biare gwansa bune esukari esukari omokarangora oyo noche tokoma orochoro ogoke akwaye buna nchete koronyora bono ochete koronyora gocha iga irorokete gwetera emiringo amwe emete emorochi nere ekero yachaka gosime kwamacha agachaka goke akoruria gisiororogo agacha iga ase tokorokanya bororo agacha iga ase tokorokanya mokwe akamaya gocha iga bono mosoche engako amacha aya akamanya koru mwaka yarenge mwaka 56 no orochoro rochakirete gokera gocha 57 rugakea 58 rugakei gocha bono orochoro rwakeire igo rwachire koba buna ensoka bono nari gokuboria omogaka orochoro buna kwarweresire rwarengo ronene sana ase abanto bari bamenyete abagaka mbang'ina na abana barenga ekenyore eke emiaka eyo orochoro ngirwa are kubakonya amacha inki are kubakonya gose mbinto kibi amenyete rochabu orarose gose mwari kuri korwo gose mbinto kibi orochoro are kubakonya orochoro mono rware gotokonya mono ase chinswe chinswe ngote yani twarenga amacha ya jichenga engewe ya ng'umbu twamanya kubwata chinswe kya nonye ensu yare goso ase tokorokengako gokware goso yoko boko gwacha nensu kwage naende no mong'ina naboko matebi ng'a nachire gochiroche kana kwareka wajicha ogotira gogotira neki ore lekele ka goika kitere ensu ng'a kana kwareka rocho naende binto byarengo byabwate ebinto tware koroka ebisengi ebisengi byarenga ase obonge nabiro bigo twaswaroche gaiga twatanga twabeke ese yaito korugona korwa no tware goitaka esengi twagenda kinyama yaito igegesengi ngori ukiarenge ngori ukiarenge omonto arasa gokubona kigesengi kiare kororekana kioramate yo kiare kororekana iga nabo koranga musio sese lakini amaina aye naende igarenge buna aye kumoni wewe go ebisengi ebyo nabi byarenga negento kiarenga aukare ebinto tware koroka ebichure ebisusu ebibona bitaiyo bone ebinto ebyo igo byacha gusira ase eng'encho naro igoro rende rwamentire bone nebinto byamanyire gusira pi ntori korora binto ebyo bono ntebi ng'a swarocha agwo rusia enswe isutei chinswe ekinde bono bakamanya kwanza kubibeka ng'emete nekare egosunyuntwa yabekwa yaira chinswe yachire nyanja bogera bochionsi bonto bwati nsure rocha ensubona nemo ikokonyorago ase chinswe echi mware korusio rochoro garwa ino mware wenjo yogote yomong'ina ng'anye kwareka ekiara ninire ekele ngojane ninswe echinswe echi arengo rochoro echi arenge esambuli eye mutima tina kinda kebeke Gusii echi arenge esambuli eye mogose echi arenge tawute echi arenge chinswe tware koroka chinkonye bwato omuntu naende entambo ebikoro biro bimbiarengo lakini nebika byarenga byarenga bingi tuko jaine ero nkonywa arenga gose chindibe chiarengo mache ng'ombe chiare konywera amachaya nsoke kitoko nabo beka bune yibonerago chiarengoro amachaya naende aro twakanyure ekiagerenga kieyo gento kiare korokung'emete yenjare kobekuroche esunyuntwe bekuna nechinswe egoi iga ine esumo yare kobekuroche nesumo yare kobekuroche yaitaba kebitagiri korieu bono nonye chiombe nabo chiare gosai gochia chiapo igo mete njare kobekwenga kieyo amachaya twakayanyure
buya sana mugako uri uturigeretie ohereire iguru yisokoro kiri cheito chiarenge abagambi baga babwate chingoma baribwate bitureri iguru yorochoro oherezi neji faida cie orochoro wono nguchinde kwirana aso mugako ndega nyakundi mwaka nyakundi nerara atwerera kiagera agaiga akere tukura mubwatia amang'anaye ngonyo turi naki onyo ntimbu yari gwakwo gusopari pakatoge karoyo mobo wage topari ma aratwanero mugano kamiri kulingana nensemo yaye atwerere kigima na neki faida na kende gyonsi kiria maite goro yorocho mwaka nyakundi na macha na igure na ata ite komenta macha gukomenta tigara arakura oro iga bono ase kenyore kimna ne bakobaterie erieta nking'oina usogero lakini bono erieta rimanyekanite kenyora no omonyo omwana obuyani okay mwaka nyakundi abararia etogoteba ng'a aiga ese mwacho orochoro rwechisokoro nechisokoro orochoro ndobwate story yaye amang'ana aye orochoro oromo rwa omwando bw'omugusii okorwa esa abaibori oso esa abana oso asa abachokoro mwana na gojimotwe ebe nga chisokoro cy'omugusii nkyabo kabono ase chikomanya okano orochoro abo babyarire bono barumba komanyu na ebanga no mocho koroye lakini orochoro ndomanyu orochoro na kwere sirwe na king'oina gaiga igarwa nenga enkorekero yoroche rorirwa chiete gutanga basigisi gukimata enkorekero yae no yarenga iga sate banyabisibi na lyagisiora togatirimbo kabogoro gaikaga ese tore no ngo kina antraji gosoko kora masomo ngende siko ntuntu amaete nga abantu ngo esiberi barengeka asina agesiberi no nsaroja no tarengo esiberi na siberi ne yangeye mutwa omwaka nyakundi gutaita goteba ng'a kurukare miaka ya kare njiri abantu bakwira mache kabaji gwesiberio yarengo abantu ndoje bagaisiberi yarengeo etwarenge gwesiberia naende dige nandi arenga aria omoto orenga ororo orenge komitwarwe sabuni omoto yo orenga monya sabuni twanyomita noro twangwesigikeri twesigiki no moto yo baende orwe sabuni naende twesiberia nendi banja ngo jimata aria ese orocho orore rwarenge ese twarenge kwa kopari twebundisa chinza cheito ase gocha rogora amagana na arengo anga matierio na rono twangoro serigitinga cheito ntobo na magwa twa minyokie bitinge bibyeito inde twa igubuya erindo motweito otiereka miake ime koromo manye bana mbarenge gosoma nga omwakimbia arenge omwakirere twangokora rocha tigango bono ayori otorigeti Ndizi TV TV yao obwansu bw'omugusii nagotebenye gutaete website www.ndizitv.net igogwatonyorere Facebook igokugenda sakoro kwa Ndizi TV News Digital gwatonyorere wasa gwenjoy tari igorioka YouTube Ndizi TV News watonyorere bono tiangira nense minde naigwa omwaka naro kwana ngayaya emete yachite koretwa aigaroche oroche rwechisokoro emete yekeruri emete y'abasongo nero yakeiri amache tiangira naso mugakonde gatiga iga okuruku monguru atwerese naki onye yabeire emete nere gusari abukare mete kiyare gotoka chindoche omugaka monguru muna ndimo igure nga gabaga ndi monto monguru monto bwatambo ono ntaracha ngamete kibono ya kabeiro nande nererie ya kirogosaria nintagetenda ba mogano musinini igoro ya orochoro anya tariro rarwo kenga mugusiyo yo moroche bono iga kanga tayo orochoro
narurwa bete nguba yomo Gusii tukabareta igo omo Gusii unege tinginye kengaini abanyamuma aba tware korokanga abamanyi kubakonya kuba igo gocha mo Gusii unege tinginye kengaini bagaka bari bakare bakaranga yaya ababona no toko bakirekera igiga otwa bakireka tokaira na magega kumbe nkonya kobareta tore erinde baeta ni makireka ito konya kobareta tore baeta ni biranya bieito abangina ababaito bagakanga mbo batwaba togotama kumbe baria n'ababisaba tokonya koreta baita niye biranye bibyaito baje goikekebero aringa noe kirekero Chinkio. to abaisia to kororanga ababisandoche baikeranire kebero ase torabarute itimo torarute ensara tegunse bono abangina kobakaganga ngotamato kare eriye libuno yo mintenya kundi ateba abangina bakora goteba ngayaya yohito ereria matima yo torwani babisaba kumwaga sinywa bangina buna bakare nyarisega bakatosega bano abamanyi abo ntobasireretia abaromita abo ntobasireretia one kina kigekogera tonyorete orochoro rwoito noroche rwengencho totatagetie rwebwe nakitwacheira totatagetirosire bono abarumbasi aba tibacheti abo mwaro karenda abasonga aba abarumbasi aba kobacha batoretera timetende mokarekoroka gose nemegamu emetetu abwata intuga etaga siriri mache yare koreta mache omutoya omangoyo ma mukarangora bari mutakamanya mati mudaranganga oyo aroyora umubonoro demao umubonoro oyo ndi narorira ari gose munya gesaga no kararia oria nere meteyeke Gusii emesocho emeteyeke Gusii ande meteye yarenge korenda roche ruoka yarenge korenda mburange tuyoka emeteye naende gose yarenge riogo nero meteye ito nanye gotogwota eriokiriko ria twaka twaikamerire twabwenire bone meteye ikorwesira motoretere miringa muga yabarumbasi aba tetoretere tiasara chinyinge no toinyorie bangina bande mukuru kwe ora inyore ugachire etinga osorochoro mata mwata etinga gosine yango yarengo mongina bangina kyure inyora bakuru ora inyore kuru bakuru riri bagachire etinga bangina barengo abakuru bare kuru kunga bosibori Tumago chamongina narengo ore kuru kuna morangi na nyakeya mboji barenge tinga orengo mongina ore kuru kunga masaranga narengo bamura ehe bangina no barengo bade narengo tu are kuru kunga monono no yo ore kuru monono uyune ore kuru wali na bangina bande kara wali babwata maritaya ore ko baamari monono akai yasa no yino igarengo uyo bwenge no na abana barukire na nendo je bonangana babakabwatete biratebi barabuna babwata mario konkora makuna kuriye mete yoro sana igabarwani no mbara umwaka nyakundi mbaka kyure inyora bakuru bari kwegirira orochoro bari ko korutumika bunenge njere orochoro abanyene mbarengeo orochoro yarwasange tu kuruchi nyomba ibererogoro enyomba yarenge yake muntu bamurabaye bangurukurina bari rogora na enyomba yarenge mwabosi boli bamurabaye barenge korokubosire enke ngumbweke neke ngumbweke abamuraba babo barenge kumanwa no barenga no bari kurwa
ngumbu ekekende abamuraba abo no bayango golina rangache Olina rangachi. mbali ngororo bali gikorokwa bogonko tundo bogonko okonko ayetore tundo bogonko abakoro abo akambale ngabaruanete Esegi ntangani ya mwaka 18 bakoro kuchimi manua na ubarenga babo betero zero no bankwamboka gokia bakambara baruanete Esegi bago kumasese bogo basese bogonko baruanete Esegi ya kabere ya bataliki bama na ikibiti no banko bucha amache gaiga abagaka barenge gaiga abanyene n'abange babodomisiano muliki barenga iga abantu barenge n'abange yare ko banaye omugaka gwanda byokorukwa Omonyo na limanyo. Omonyo, omugaka omonyo. Yare ko banaye ngakiye ibuno rojo asiro ikeire, bono ngo jikuta kubeka tole nachi, tora yunga ngito kubeka kero munda kwane nganemo. Ngakiota getoro rojo rwegerero. Okoyegerera ko rojo onyendi yanyarekana. Emeteye abaruri bageze 40 eruwo. Ira no rojo buna rwarenge na bamaja yakoirana. Esasa atina bekoirana. Amatonko no matonko ne minto mira tu akarire ga Osaosao se bajete boitego egendo kyale ngo kyale kwa mamuno musiko runzega akiri kyama kubeka matunda iga kyale kwa amatonko no ari wanza sana ngibi na bibi akatokonye no ne karo tu ari go iri kyombe go tu ato polisi go kyali tabaka go kikwene no omugumo tuntu agakira atu agasoira Osaosao ma atu twari egendo kwa omugaka mosinto monguru yare ko banaye no roche buna amugaka baendete kurira naye no yomobo nkiuraga ni rojo rokorerwe robe buna kanguro konye mugusi buna yatage nare ko baninje ko nande ninje igo nare goteba iga ondo bwensi ora kana ngamete terusi gurocha erindo rocho rwekenyoro kwekonya gutonyori ngana ruwaga rataba Gusii tokabo nongo kwanga ngina montondo range ngina rocho rombaba abo mugambi ababa batorigereretie okwanga nyoko kwanga omugaka nyagundi ngakiura kore ngakiuroche igoro yorocho rutige igoro gendere ko baigo gose no igwete kuruima yaonga kango yare ko baiga ngo mbuya yare ko bono buna batebire amatonko no narengo ama ebitonto ebitwaka abana bakaere iwe ryogo no bya ngo tumeka buna epaepu abantu bagakira no nyembese ime enoti eri achite ntanga niyo mokoro ni esingisano abangine bakabekia gatonto ime agia kogenda lero bitonto mbijo ebinto byarengo mbijo bono rende ngoje tuate bidenge getanga ni giasariri n'abaruri baretete emeringa mweye nobo maene emeringa mweye yego teba ngo muringa mwoyomo igoko yuchibi baisano cyomoteri ituko cyamaje serikali rende tagoteba tweru tonyerusyo ko emeringa mweye yabaruri nemiya ngotokonye remeteme kongu tonyeire mulima igoro ese etaikere timache Uyamono sana bagaka enero Ndizi TV obwansu bwo Gusii nayo nyekoro Gusii kigima orioro mugaka gosomo sacha obwate tu muobo gosaka bwato musocho elio agakorwe kemira kyoko bo musacha egera chindemero cheito egera chindo chicheito Ndizi TV nere TV yoka ime ya Gusii egokwana kene go yo Gusii omwana wembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero kuna bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana Ndizi TV obwansu bwo Gusii.
unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu, Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA. Instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi, B1 light vehicle, C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement. Onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Omwana bwembe bakatebya omwana bw'enguko ngaye. Omwana bwembe bakaboli omwana bw'enguko ngaye. Eyo menyete nga lero. Unabale mangaye. Ayo murigeria ito Ndizi TV ayuri twegenete obwate Ndizi koboko buna mwana obwatire kwa na yengo tebya igwa Ndizi TV na ere TV yoka okonyora mangana Gusii asuagire akerwa agasongwa agakinonorwa igwa boni gatwakwanire igoro yo rochirwe ito tokuruka baba Osaosao twarigireiri na hende nga bintu kibya chire borego yani bya beire bobe asoro choru twanyoranga yaya emete yasimekirwo ya baruri yakunyundira amache yakorire yaserire sasa tiarengeroje yakorire yaserire getondo kiarengeroje kiarenge kinge njaso munguzi yakorire bono nari guchikuikenga kiemo unabona ikiriga ndate kogotebiga ina bagakaga batagete kwerera ine umugaka munguru mete kiyari gotoka roche nemeteye ngazi kiyari gokonya yare gokonyo Gusii naende no chigo twera gochimoino naki esengi twigire kumanya imete kibenda ko baroche ngonye imete kereroche enenero yare gotoka yo gwatwa enenero yare gotoka yeke mira enenero yare gotoka itari gwatwa achigo tweresa igoro imete kibenda ko baroche naende neri rimwe na mweresa iri ngucho gocha naki enenero yarenge yanginjigete enenero yabwate meaning bote atweresere umugaka aso gwanja kwao na gosoroire na bikira marunso asore buno mojo koro otwerese na otwerere mitiki wenda ko baroche ne chigasi cyabo nchirichi omugaka musinto monguru egasi ne yabo mbora buna mwana igwa buri tangani ngancenke bagende muito monguru bona buna agachokora kakane siko kamboriri ose na kunye togereti gatayo igona nchendo chengati na iborete bono agachokora kagakare koboringa bintu kirende ko basongo bare tabia sariye bintu byitoga ntwate banga miringa mu mesaria bono toche emete ito gachokoro ngerese ujinande mbuya mwana rete tibie yito twe togeretie twerese ba chokoro baito na kagorie ke kiabono mwaruka go senti chando na bono mo chokoro ya mwaruka go chando ego go digital no nyare go kwanire da digital tito na bono rende ke kia tichando yaro go sena kiba chokoro
igo narorire ng'a tiga nchiche igo mpaka egere egento eke mwaroka ng'a memero etarasira kore motwane memera bono ng'aki Memory. memory nero Tari memera, memory. bono narora ng'a nche nande rieta rinde sokoro y'omonto nkorokwa kunaba sokoro y'omonto ntagocha rende ng'erese ekegori eke giatiche ndo bono tiga nchichanga ase ekerenga emete yakabeire obuna bono omoto omoraa omoto oyo omoraa igo ngokwana nande ng'erese buna ogakonyire omogusii moto oyo moraa tore gwotwa kono orenge nange encho ase omogusii omoraa oyo notware gokorera amakireko notware ngekorigia monto obiranya na bono omonto twabwate obiranya nomogeka omogeka oyo notwabwate naye otware koroka ng'a iriasi mbura koyasira bono nero tware gocha ototumi igo bagakakomba ng'ina embura yatu bono omoraa oyo notware ngokorera amakireko naende omoraa oyo kababisa batoseria notware ngokominyoka igo gotwaya oetania ababisa bachire igo bakagete ng'a batoseria baetania omoraa oyo ase engencho twabegete ebiranya bono mocha okorosiko mbagwetani naende bagende sobo twababwera nomote nore noro bacha okorotore gwotwa okorokwa omosisita oyo nasaye naremete engoro yayo omote oyo okonyora obwate engoro otira iga bacha okoro bono Ime gatigati gosararia. Gatigatiga Ime iga. ime okurumire ime bono omote oyo kani okoranga nyasaye nabanchete omogusii nakaba ng'a batwarwete naeri nabanto abarwete naeri nabanto bengoro bana renge omote oyo noro bacha okoro noro norenge obiranya naende norenge obotamero bwaito bono ababisa gana otwakabaetereire bono twabaiteria amanyi ng'ekerage bacha okoro bono kobakonya gotobwati korwa magega twasuka magega barora ng'a batoserire bono bacha okoro mbora rende kobaetania omote oyo kumbe bamura bande abamogusii gokorora okora iga omote oyo engoreye bakorwa magega aito bagotobenga gochi bosio bakaga ng'a ntwensi tokonya gotama kumbe abande basoire omote orime kobasoire omote orime aiga omogusii osengeti ng'enyeke ng'aini mbo ng'aini arenge korigia ase omote oyo noro gotware konyoroka ng'a motorwane Esegi bono kotwa bachire aba barenge omote oyo ime mbarweti korwa magega na abande mbare bosio bono twababeka gati twabaitire ororo gotwabaitire onyondo okobioka korwa ororo okoirana gochi sobo kwanyora ng'a tomwagete ensara korwa magega onaika sobo onyama omansae naende oitwa inki aiterwa okwairete abamino bachi korwana Esegi baerire aye gwatama monto mosacha tagakirwe insara oseitima korwa magega korwa magega igo mine tigoteba garatiga ngomonguru abo gwaikira ase point geterengia ing'a ekera aba babarasa chinsara korwa magega oyo mominjori ogenda karasi korwa magega gakwenda kana ndi buyambori uchikobo igakuma rigunga ekere kware gotama nari bakurasa korwa magega bono kwaireta baino ukaira bamura bamino mwase airinya kwa bakwatama onyo utatama kangamba itiri mana likikiara kwara sukuru mbaye ngotama kware
kai wakwensara korumagiga igo bono omogusii na omonto omong'aini orenge twabwate emete yarenge gwotwa nero yarenge nengencho oyo na omosabisabi omusaria gwateba igo abana muno togoteba abana ichinyaruka gose bisagane egere bae gukina igo no bwate uhusiano gose no bwate engencho na abana chinyaruka osokonywata igo nkwaragereri bana nyaruka noro anda kuburia omugaka mwaka nyakundi noro abankuru nari kuigwa bagotera bang'inanga erigereria nsaria moro erigereria nsaria moro erigereria nsaria moro igora dari noro yusa musaria yes no mugaka munguru inko mangana monware emete nero yarenge chindoti cy'omugusii enga ekoragora amangana y'omugusii egokora kigasi ibere yari gotoka chindoji muno twara Osaosao yari mete mengo mugusii ga mete roche no enkuru gocha echindoja amenyete gocha ige bintu bya byonse binge ndoche bone mete ye ige bwate kabere iga yarenge gwotwa yabwato morero muya naende kokonya gwota lika iga ngokobanerere gukimotuga iga gose nkikere mechando kyuka bwate kinjira yengo emete yo mugaka munguru enagania onya torebuya emete yo tebeka ya rutiru yike gotaruka nga kinsa za taratara murero kuomana nga emete yo ayo murigeri Ndizi TV twaigire asi twaigire kebero burungi narorire bona bagaka boreri baikire batatu kuchigwate nseka bagukwane ngana bunere igwa twaikire ase omugaka nyakundi agatako tuteinga emete nero yari gwotwa orakurire meke yogototwa ni sababu chaye nandi yaikire nga buchari kukuna meke naende egwotwa nandi yabwate chisababu naende yari kurwe bimanyirerio ekego chikoba abo nyamwe y'umugaka nyakundi agotebe munguru karato erangeye emete nero ekare mababania ono meteye Gusii boronge tari sababu chaye ekitari ke Gusii igo togotebanga chingencho chaye osamarago aye bono emeteye nerie kobwatiga ntobwate omote oyokoro kung'omo nyanya twatwara omwobo twatwara omogonchoro twatwara omotarankanga emeteye n'omosocho otwayobeka n'omosabisabi otwayobeka riko naende motoyo kumokobeka tari motore kanyarera buno oyo mogwota n'omote tware koroka ng'oroinda koyabe ebere etatu nechinginda bono nginda echi kumubegete riko ngokonya orenge omogusii egenteka orenge gokonya aye ngotebiara siko mochokuru ento orenge gokonya bono oje nana tanta niyo mbwata abachokura abange kinari kunga sukuru y'omuntu ongare goteba nga siko mojo igo yara naye nganje tukubwa abachokuru ba bono igo bono emeteye koyabe kuri kaiga yabwate kokonya mogusii amangana ya kubwati egente kemo yarenge riogo okonya gwota rikoga yogikoria gwaka abenge bunangwa ikamerera mete kuneri twagatubirwe egesero waikamerera igo gwothe ni riogo bono gokonya gwota ni riogo tekabwe kaini binte imwarenta mukarekoroka gosenegasia
nakibona yare gasie ne gas Egas, tari egasia. embuga te gasia bona ye gasia ye bacho korumokare ko utura ya na buna muntu ndi mwatongia intu yaya imete inero ya batokonyire endo kende yare kona tokonya kumonye begete liko kwanyora umuriro kuomana mwanya kara umuriro kuomana ose mwatebere kigasie Igora tutebi umuriro ngakiro umuriro no muntu orokuomana. ono umuriro kwanyanyora liko gaiga ukubuna pup orengo boronge iga kwanyora ukubuge pup ukare gosiara kinsase bano gosiara igo bagakabaria bakuru kagori kiane nkogenda toro toikaranse ngaine ingi kiagera muriro bwomana kobwomana igo muntu mino ondo ino kamenyete togongo rware uranyore ngokuri tari kabire ngosirire ogosira nenchero urasire bwara keruwenche Igokwa. boronge gogokwa ekinegente kamemete igo toko yota yaikire bibere ekiaga tato diriwo se igito timogete ingitintindi nchiarenge chinchogu biobiri ingera abono umuriro yokobwomana uchaka koruta chinsase imitie chintindi nchirigo cha amo na muriro igo chikobaiga chiatama natebanga chinginda bona nakigego chikonya koigereriwa naye kuko ochiabere nga nkomisokio kare iribasaja tu akabeira aria gesarate yara tori korara rende simbagira teri koiruna babisa tori korara igo kwa misokia bona waigereria oroinda egento kiomo erio emete yaga tokonyire nande mwana kiwa chia bware kwaretiri kwabekiri uburu emeteye nero yari gutuge kemerero muriro ye tori kori mabwango nonya mwaro nyokeu agenda bogondereria nabago chigoboka iga komira ugo chigo kongantoro indoro nyaro muriro no kareteki no leo one meteye nabo yabakonyire ekagoriete kieito kyomugusi na kitwabugire nga inki mwagesiriria iga mwakonyeka abatichando omwanchio omurigerio Ndizi TV igo twendete kumurika oroche roria nebintu biarwetanaine bune mete ya eresirwe yari gutuka oroche rori Osaosao arwo twari guyukwanira ne mete itwanyore kisababu chiaye nero yarenge emete chindoti emete ngababania ne bintu binde engana yo mwisora kwana igoro yoroche ru nererie ye mwaka nyakunde oroche oro naruru arenge obogima bw'abantu bamugusi bonsi osiko nyora ka toja goika abantu bamugusi bonsi mbajete bakamenya manganse oroche ruorenge manganse oronene na ruoro eyagera na ruajete kokonya abantu kuruya sogo itukuye sabazigisi bono oroche oro nemeteye metenja mereto ebitonto emete yonsi mugaka munguru akwana bono ase emeteye ime ebinto mbi amenya to byarenge byefaita so mugusi bwensi n'abantu bamenye tange n'orocho chinyoni nchiarenge o Chikoriegwa chiarenge komenya ase emeteye chiarenge ne faita yo mugusi Dero nyoni ye to konyero de kiagera nyoni ye tiare nkomenya se binte bia ya mete ya baru enyoni buna
amatutu ayo mugetutu arogetwe tokonyerora rere kya chindo chechi ese chinzane chimete ya kabeire ime mete yituru yairire yonsi chinyoni ambao chinyoni cha enkobana cyatotebye kego chikocha una makweli na binto binde chinyakweumia no cha ngotoka semeteje omogaka munguru naenda baratotebye ngweka bwate chinyoni eki kiakabeire semeteje no rochoro bona muno roche rwasirete emetanya ne gasira chinyoni kigasira emechando ekaira nasetore narilo naliri chokoro lya narende line nega bona mo chokoro na kwana buria kuna tuana teba nga barumbasi aba batoletereire nyoni cyarenge gotokonya kuna bachokoro bana bakare komboriga enya kweumiye nero echiria cyatamire go kiroche abogere ahora yenyore enya kweumiye koya kabere meteye twakwana irero yasiriwe koya muma bono ngayo gocha komanyara nganya kweumiye ngoterere osemanga nebwate igo tware kogenda bono twaboka kutwaiguyabuga wagenda nekegenga kieke tari okogenda na kegenga kiameringa mwe yokogenda nekegenga emeteri nateba yaogotirwe wagenda bono ari ase omotori yarenge igoro anya mosocho igoro yare kwayerute ekegenga eki ekogenda pi ikwarute ekegenga bona abwo tari bokong'u bogochigocha igo ngotera yare nande gokonyora ng'a yairanire bono igo yabarore ng'a obobe nkombora ari atari betakaso bono Gusii tarenge moriri Gusii garenge kogenda nebinya saa tongete nande mbasomete ng'a ekego kiaba iga obobe mbora pasi bona ayo mwanchi omurigereria Ndizi TV enere TV yao ebwate amang'ana ime na gotebia asuagire na gosonguna kwerwa nobo gokuba gokurire Ndizi TV kera ritukuri aramisi kwansirese yemone nusu mpaka omweri bwomoroberio yo nobo gokorra Gusii ekenuke koretwa nabagakaba rero twakuneire ensemo yechindoche nebietana ine nebimenyete ime nechingencho ebintu ebi amenya tobya konyo Gusii igwa na ende nguchitore gokoretera egento kende gekubwati na konye mbono kwa igwire TV yao gutete kutubwati ase mitandao yaitu igokogenda ase www.ndizitv.net igogwasoire goturigeria ase mutandao koko gende ensemo ya Facebook igokoka search urikerieta Ndizi TV News Digital wansire kurigereria kogotaka gotonyora ensemende se mutandao nda asakurunga YouTube igokogenda urikerieta Ndizi TV News igorabe gokwegokia mono na kwegokia mono kwimanyia na kwinyuria igoro yeke Gusii gaitu na mang'ana ande amange amanzu buna Ndizi TV ekorokwa Ndizi TV obwansu bwo Gusii omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ng'aye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ng'aye eyo menyete nga leero unabalema ng'aye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ng'aye eyo menyete nga leero unabalema ng'aye